UThixo Mwari kakachaya impalampala kathi wenzele lokhu akaitira izvi ukuthi wena ulunge wena. kuti iwewe ururame. Bazalwane, Vadikani, uThixo uthi Mwari vari kuti hambani phambi kwakhe lilunge, fambai pamberi pake muve vakarurama. Tshiya umhlaba, Siya nyika, yekela izinto zezwe. Rekedza zvinhu zvenyika. Sokuyisikhathi sokuyekela izinto manje. Yave nguva yekurekedza zvinhu. Saka phansi umhlaba, Isa pasi nyika. Udingana emhlabeni sokhondenywe ngumlimo. Ngeke baphephe. Havangatongobhukunyuki. Usuku lwenkosi Zuva raShe luyakufika richasvika ngesikhathi sinye, nenguva imwe, ngomzuzu munye, nenhasi mumwe kuza kwenzeka zvichaitika okwashiwo inkosi. zvakataurwa naShe. Impalampala izakhala, Wamanja icharira, heyi, bazajunywa abantwana babantu. Vevarume vachajumiwa vana vavanhu. Lalelani madoda, Tarirai varume, zwanini bantu bakithi, inzwai vanhu vekwedu. Lolu suku luzajuma labantu abakhonzayo bafekethayo ngesikhathi Ivava vanofeketa nguva yekushumira, bakhonza ngapha behlanganisa nomhlaba, vanoshumira vachisanganisa nenyika, besithi handihamba ngiyethandaza, vachiti handichazoti ndinonamata. Akhonze lapha senzokubi, Oshumira achiita zvakaipa, abambe lapha abambe lapha, obata obata, eqhawulana nomhlaba. Achibatana chishanu nenyika. Zwana sihlobo sami, Inzwa hama yangu, lolu suku iro rizuva iri luza kujuma. Bathandekayo, sesifikile esikhathini selizwi lenkosi, asicimezeni sikhuleke. Baba wethu osezulwini, siyakubonga Baba ngalokhu kusa kwanamhlanje. Usiphila inkonzo Thixo wami, sizwile izwi lakho. Nanku sisivumele futhi Baba ukuba siphenduke size phambi kobuso bakho thina abantwana babantu. Khuluma phakathi kwethu Nkosi yami ngelizwi lakho, sifundise, usitshele, usinqande. Baba wami usikhokhele ukuze sihambe ngendlela yakho, size sizobonakala phambi kukaThixo ophilayo eZiyoni. Nanzi inhliziyo zethu namhla emini Baba, Thixo sebenza phakathi kwethu, welula ingalo yakho Baba, uzale kutsha, ungcwelise, uphinde wembese ngamandla kaMoya oNgcwele. Kuthi bonke abagulayo Baba, izifo ezitshiyatshiyeneyo baphile bonke Nkosi. Sicela umsa wakho ubonakale phakathi kwethu, ukhulume kithi ngezwi lakho, sibe yilokho othanda sibe yikho khona Thixo wami, ukuze sibe ngcwele Thixo, njokhu sibona usuku lokuza kwakho lusondele. Yiba nathi ke Nkosi yami, inkonzo yonke iziyephela, siletha konke kuwe ngokukholwa ngegama likaJesu elimi njalo kuze kube phakade. Amen. Sesifikile njalo esikhathini esihle sihlobo zami esokuzwa ilizwi lenkosi. Tasvika panguva yakanaka yokuti tinzwe shoko raShe. Liyasiphilisa ilizwi lenkosi. Rinotiporesa shoko raMwari. Liyasiphaphamisa. Rinotichechusa. Selisitshelile ukuthi usuku lwenkosi lusondele. Ratiudza kuti zuva raShe rave pedyo. Ake siqhubekele phambili sizwe ukuthi lusondele kangakanani. Ngatipfuurirei mberi tinzwe kuti raswedera zvakadini. Encwadini yesibili kaPetro, kurugwaro rokuna Pita wechipiri, chapter 3, kuna chitsauko 3. Asifikeni khona masinyane. Ngatisvikei ipapo nokukasika. Verse 9. Paverse 9. Peter wesibili chapter 3 verse 9. Peter wechipiri chapter 3 verse 9. Inkosi kayikulibala ukwenza okwathenjiswayo, njengalokho abanye bathi kuyikulibala, kepha isihlalela kade, ingathandi abhubhe namunye, iyathanda ukuba bonke beze baphenduke. Ishe hanonoki kuita sezvaakapikira, sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka, asi uno moyo murefu kwamuri, kuti nokuti haadi kuti mumwe arashike, asi kuti vose vatendevuke. uThixo kasozekela ukwenza izinto azithembisileyo ngenxa yakho. Mwari azoregi kuita zvinhu zvaakavimbisa nokuda kwako. Ukungakholwa kwakho akumnqabeli uThixo ukuveza nokugcwalisa amazwi akhe. Kusatenda kwako hakudzivise Mwari kuti aite zvaakataura nemashoko ake. Utshilo ukuthi usuku lwenkosi lusondele, namanje lusondele. Akataura kuti shoko zuva rake raswedera, ratoswedera namanje. Manje kayikulibala, hazononoki, ngasozayekele, hazoregedzi, kodwa usuku lwenkosi asi zuva raShe luyasondela, ruri kuswedera, soluseduze, rwava pedyo, solusemnyango, rwave pamukova. Iziboniso zokuza kwenkosi zibonakele, zviratidzo zvokuuya kwaShe zvaonekwa. Siphila phakathi kwezinsuku zokugcina. Tiri kurarama mukati memazuva ekupedzisira. Abanye bathi inkosi siphuzile, vamwe vari kuti Ishe wanonoka. Kodwa lalela sithandwa sami, asiterera hama yangu, lokhu kukhanya ngathi kuphuzile luthando lukaThixo. Izvozvo zvaunoona sokunonoka rudo rwaMwari. uThixo wenza lokhu esenzela ukuthi mhlawumbe wena ungaphenduka usindiswe. Mwari ari kuita izvozvo achiti zvimwe iwe ungatendeuka uponeswe. uThixo kathanda ukuthi namunye abhubhe. Mwari haadi kuti nomumwe wedu aparare. Uthanda bonke basindiswe. Anoda kuti vose vaponeswe. uThixo kathanda umphefumulo womuntu ulahleke. Mwari haadi mweya womunhu unorasika. Wakhuluma yebo uThixo wathi umphefumulo onayo wofa wona. Akataura hongu akati mweya unotadza ndiwo uchafa. Kodwa akathokozi ngokufa komubi. Asi hafari norufu rwakaipa. Uthakazelela lokhu kuba abantu bonke baphenduke basindiswe, amagama abo alotshwe encwadini yokuphila. Unofarira ichi kuti vanhu vose vatendeuke vaponeswe, mazita avo anyorwe mubhuku youpenyu. Yikho ivangeli lichunyayelwa ukuze libe ngufakazi kubo bonke abalizwayo. Ndokusaka vhangeri richiparidzwa kuti rive chapupu kuna vose vanorinzwa. Okholwayo ivangeli uyasindiswa. Anotenda ivhangeri unoponeswa. Angasindiswa igama lakhe selilotshwa ke encwadini yokuphila. Akaponeswa zita rake ronyorwa mubhuku youpenyu. Sefanele ke ukuthi angene embusweni kaThixo. Ochifanira kuchipinda muushe bwaMwari. Wena ongakasindiswa, iwe usati waponeswa, uhlaleleni ungakasindiswa? Wakagarirei usina kuponeswa? Zwana amazwi kaThixo la. Teerera unzwe mashoko aMwari aya. Ukuthi ukuphuza kukaJesu so, kuti kunonoka kwaJesu so, luthando lukamlimi lona. Rudo rwaMwari irwo. Ngathanda umlimi ukuthi ubhubhe wena. Mwari haadi kuti iwe uparare, kodwa ukuba uphenduke, asi kuti utendevuke. Kodwa kayikwala lokho enjalo phela lokho ebekezelela wena. Saka Mwari haazorambi akadaro ka achimirira iwe. Usuku lwakhe luyeza, zuva rake rinouya, kodwa lungakafiki, zuva iroro risati rasvika, akwenzi olunye lutho. Imboita chimwe chinhu. Ungakafi futhi, usati wafa, ungakasuka emhlabeni la, usati wabva panyika, ungakanyathela umngcele wakho, usati watsika muganu wako, ungakaphuma emzimbeni lowo, usati wabuda mumuviri iwoyo. Phenduka ufune uJehova, tendeuka utsvake Jehovha, shiya indlela yakho embi, siya nzira yako yakaipa, fulathela uSathane, furatira Satani, phenduka ezonweni zakho zonke, tendeuka pazvivi zvako zvose, woza kuJesu akuzale kutsha, uya kuna Jesu akubereke kutsha, wenziwe ube ngumntakaThixo ngegazi likaJesu weNazaretha, uitwe mwana waMwari neropa raJesu weNazaretha. Verse 10, ngokuba verse 10, kodwa usuku lwenkosi luyakufika njengesela lifika ebusuku, izulu eliyakudlula ngalo linenhlokomo enkulu, kuyakutsha konkana kubhidlike, kuyakutsha nomhlaba nemisebenzi ekuyo. Asi zuva rashe richavuya sembavha, naro denga richapfuura nokutinhira kukuru, nezvedenga zvichaparadzwa, zvichapiswa, nenyika namabasa ari mairi achapiswa. Usuku lwenkosi luzafika njengesela, zuva rashe richasvika sembavha. Uyazi abantu amasela baphaphama amasela seqedile sehambile. Unoziva kana iri nyaya yembavha, vanhu vanosara vopepuka, vanhu vapedza kare. Umuntu salevuka ephaphama isela seliqedile, abone ukuthi windi lakhe livulwe ngekhetheni selibethwa umoya so. Munhu anosara omuka mbavha yapedza kare, ochimutswa nemhepo inotopinda nepahwindo, ochiti achipepuka oona hwindo rakashama, mhepo yakurova keteni kudai. Ati uyaphaphama i-DVD player ayisekho, oti achitarisawo papengenuka oona DVD hapachina, iwatch emdulini ayisekho, watch hapachina pamadziro, iselfoni ayisekho, cellphone yaenda, iwireless ayisekho, wireless yaenda. Uyabona konke lokho okutshontshwa ngamasela kusala kunanzelelwa ukuthi akusekho. Isela lifike lingazwakalanga, lathatha izinto lahamba. Zvose izvi zvinobiwa nembavha zvinoonekwa zvakuonekwa kuti hazvipo, mbavha yatobaya toenda kare. Alubana ukuthi umnini indlu besazi isikhathi lapho kufika khona isela, ngayelindile ngalalanga. Dai kamuridzi weimba anga achiziva kuti mbavha ichasvika nguva ipi, aizorinda kuti mumba make musapazwa. Asikhulumi ngesela, asati tauri nembavha. uJesu kasiyosela, Jesu haisi mbavha, kodwa usuku asi zuva luzafika njengekufika kwesela, richasvika sekusvika kunoita mbavha, lingajuma abantu, richasvika vanhu vakavarairwa. Ilanga lokubuya kukaJesu zuva rokuuya kwaJesu lizaphambanisa abantu izinto zabo namaplani abo, richakanganisa vanhu zvinhu zvavo nemazano avo nemaplani avo. Uyazi ndoda, lizaphambanisa umtshato womuntu esithi uyatshata so impalampala ikhale. Unoziva murume, richakanganisa nomuchato womunhu achiti ndiri kuchata, hama ndaibva yatorira ipa. Omunye saplani izinto zakhe zihlela zibhale phansi zizinde kangaka, kodwa impalampala ikhale sihlobo sami. Mumwe ipapo anenge akagara achironga zvinhu zvake, achizvironga achizvinyora, ipapo hama ndaibva yangorira ipapo. Omunye plani uyabhenka imali, mumwe achitoplana kunobhenka mari, omunye sithi ngisayathatha imali yami, mumwe achiti ndonotora mari yangu. Impilo iqhubeka sengathi akula lutho luzakwenzeka, upenyu huchifamba sokuti hakuna chichaitika. Zwana sihlobo sami, inzwa hama yangu, luzafika njengesela lolo suku, zuva iroro richasvika sembavha. Omama bephehla isitshwala so, vana mai vachisika sadza kudai, ogogo bechola amabele so, vana gogo vachidzura, oanti bechola amazambane belungisa idobi, vana tete vachigadzira nzungu dzedovi. Abanye bevakatsha behamba bebabili behamba endleleni. Vamwe vachishanya, vamwe vari vaviri vachifamba munzira. Abanye babelele indoda nomfazi embhedeni, brother. Vamwe vanenge vakarara mukadzi nomurume pamubhedha. Abanye bedrive izimota. Oh, vamwe vachitodhiraivha motokari. Abanye babesemoyeni bendiza phakathi kwendizamtshini. Vamwe vanenge vari muchadenga umo vachibhururuka nendege imomo. Naselwandle kuyabe kulabantu abasezikepeni. Nomugungwa munenge mune vanhu vanenge vari muzvikepe imomo. Zonke izinto ziyabe zinormali. Zvinhu zvose zvinenge zvichifamba sokufamba kwazvo. Obelethayo ebeletha lapha. Achipona mwana mumwe anenge achipona mwana. Engxenye abanye bengcwaba umuntu lapha. Dzimwe nguva ipapo vamwe vanenge vachitoviga mumwe ipapo. Zwana ngutshele. Inzwa ndikuudze. Ngaleso sikhathi. Nenguva iyoyo. Esingaziwa ngumuntu. Isingazikamwi nomunhu. Esingaziwa zingilosi. Isingazikamwi nevatumwa. Esaziwa ngubaba kuphela. Inozikamwa nababa chete. Usuku lwenkosi luzafika. Zuva rashe richasvika. Luzajuma amadoda. Richajuma varume. Amadokotela ku-operation esetheatre e-operate umuntu. Madoctors vachioperata munhu vari mutheatre. Umlimi achaya impalampala khonapho. Ipapo Mwari aridze hwamanda ipapo. Sihlobo sami. Hama yangu. Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. Lolu suku lwenkosi. Zuva iri rashe. Liyakufika njengesela. Richasvika sembavha. Usuku lwenkosi. Zuva rashe. Selusondele. Raswedera. Selufikile. Rasvika. Iziboniso zokuza kwenkosi zisobala kumuntu wonke. Zviratidzo zvokuuya kwashe zvave pachena kuvanhu. Manje njengoba usuku lusondela. Zvino zuva zvariri kuswedera. Sokumele wenze something phela. Unofanira kuita chimwe chinhu ka. Sokumele uthathe iqiniso. Wofanira kuve nechokwadi. Elokuthi ulindele linkosi ebuyayo uJesu weNazaretha. Ube nechokwadi chokuti wakarindira uyu Ishe ari kuuya Jesu weNazaretha. Nxa esiza achiuya akabuyi njengomsindisi. Abuyi somponesi. Ubuye sengumahluleli. Anouya somutongi. Inkosi yamakhosi. Ishe wamadzishe. Nombusi wababusi. Namambo wamadzimambo. Manje wena uyabunjani? Iwe unenge wakaita sei? Uyabukhangele nga? Unenge wakatarisepi? Indlela yakho ke? Nzira yako? Izenzo zakho? Zviito zvako? Impilo yakho? Upenyu hwako? Inhlalo yakho ke? Magariro ako ke? How about ukukhohlisa kwakho? Koiko kunyengera kwako? Amanga ke waqambayo? Koidzo nhema dzari kureva idzi? Ubutsotsi lobo ke? Ko utsotsi uhu? Ubugebenga bakho ke? Kwauko kukuparadza kwauri kuita uku? Ulichapha lempilo kanje. Koiwo ufende hwaunaho. IsiKristu sakho awulandaba laso. NechiKristu chako hauna basa nacho. Imihambo yakho uphonga ufohla nje. Unongofamba uchiporovosheka. Lalela sihlobo sami. Teerera hama. Kuseseyinamhlanje lungisa. Kuchiri nhasi gadzirisa. Lungisa kuseselethuba. Gadzirisa pachino mukana. Zwana sihlobo esihle. Inzwa hama inodiwa. Lungisa ithuba lisavuma. Gadzirisa mukana uchiri kutenda. Lungisa kusalungiseka. Gadzirisa zvichiri kugadzirisika. Woza kuJesu. Uya kuna Jesu. Uye egazini lakhe. Uya muropa raJesu. Yena phakathi. Pinda mukati. Likuhlanze. Rikushambidze. Likuhlambulule. Rikunatse. Likwenze ube mhlophe ukudlula iqhwa. Rikunatse uchene sezare chando. Ya kungcono madoda kulunge khathesi. Zviri nani zvinake iye zvino varume. Bomama akulunge kusesekhathesi majaha. Vanamai ngazvinake iye zvino zvakadai. Akukhulunywe noJesu manje. Ngakutaurwe naJesu iye zvino. Impalampala ingakakhali. Hwamanda isati yarira. Usuku lwenkosi lungakafiki. Zuva rashe risati rasvika. Uzakhalela bani impalampala ikhalile? Uchachemeraniko kana hwamanda yarira? Uzakhalela bani? Uchachemerani? Usithini? Uchitii? Wena ithuba ulitholile. Iwo mukana wauwana kudai. Uyazi akulalanga eliyavuka liphume kwenye isayidi othi hayi indaba ilanga liphume ngapha namhla kungcono namhla ndidinga uJesu. Lizabe liphume empumalanga. Lizabe litshone entshonalanga. Yonke into iyabe normal kodwa kuyabe kuyusuku nesikhathi nomzuzu wenkosi. Zuva harizochinji kwarinobuda. Richaramba richibuda kwarinobuda ikoko harizobudi kuno rumwe rutivi richaita kuti iwe uvhunduke ugoti utsvage Mwari. Hazvizoiti, asi zvicharamba zviri sezvazviri, zuva richibuda sezvariri. Inkosi yakuncenga namhlanje. Ishe vari kukunyengetedza nhasi uno. Izibonakaliso zokuza kwakhe zibonakele. Zviratidzo zvokuuya kwake zvaonekwa. Izibonakaliso zokuphela kwezwe ziyaziwa ngubani nobani. Zviratidzo zvinoratidza kuguma kwenyika zvinozikanwa nani nani zva. Nawe ungufakazi walezi zinto. Newe uri chapupu chezvizvi. Isimo siyakutshela sodwa ukuthi something is wrong somewhere. Chimiro chiri kukuratidza wega iwe kuti pane chimwe chinhu chakanganisika kune imwe nzvimbo. UJesu uyeza masinyane. Jesu ari kuuya nokukurumidza. Incwadi yabaseThesalonika. Kuna vaTesalonika. AbaThesalonika bokuqala. VaTesalonika wokutanga. Chapter 5. Chapter 5. Asifundeni khona zihlobo ezithandekayo. Ngatidzidzei ikoko hama dzinodiwa. UJesu uyeza futhi. Jesu anouya. Amadoda aseGalile. Varume veGarirea. Asichumayeza athi uJesu uyeza futhi. Vakatiudza vakati Jesu unouyazve. Indaba ngeqiniso. Nyaya ndeyazvokwadi. Sikutshela manje. Tiri kukuudza iye zvino. Siyaqinisa le indaba. Tinosimbisa iyi nyaya. UJesu uyeza. Jesu unouya. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ritendwe. AbaThesalonika bokuqala. VaTesalonika wokutanga. Chapter 5. Chapter 5. Asifundeni khona masinyane. Ngatidzidzei ikoko nokukasika. Verse 1. Pa verse 1. Kepha ngemizuzu nangezikhathi bazalwane aniswele ukuba nginilobele. Asi kana dziri nguva nemisi hama dzangu, hamufaniri henyu kuti munyorerwe chinhu. Ngokuba nazisisa nina ukuthi usuku lwenkosi luyakufika njengesela lifika ebusuku. Nokuti imi mumene munoziva kwazvo kuti zuva raShe rinosvika sembavha usiku. Nxa bethi ukuthula nokubusa, khona-ke ukubhujiswa kuya kubazuma njengobuhlungu buzuma okhulelweyo, abayi kuphepha. Kana vachiti rugare nokugarika, ipapo kuparadzwa kuchakurumidza kuvawira, sokurwadza kwomukadzi une mimba, havangapukunyuki. Akuzwe libala leli libuhlungu mani. Vara iri rinorwadza. Abayi kuphepha. Havangatongopukunyuki. Nxa usuku lufika njengesela lifika ebusuku. Kana zuva richisvika sembavha richisvika usiku. Abantu belibele. Vanhu vakavarairwa. Besithi ukuthula. Vachiti rugare. Konke kuhamba kuhle. Vachiti zvose zviri kufamba zvakanaka. Sokunje. Zvadai. Sokunje. Zvadai. Nansi development isinje. Aye zvino pundutso yadai. Umhlaba usumi kanje. Nyika yamira zvakadai. Civilization isilapha. Aye zvino kupunduka kwadai kwasvika apa. Nxa bentsheza khona lapho. Kana vachitiwina vari ipapo. Becabanga ukuthi into ziright. Vachifunga kuti aiwa zvinhu zvanaka. Ukulunga kwezinto zabo nokuntsheza kwezinto zabo nedevelopment yabo akumisi isikhathi sikaThixo. Kunaka kwezvinhu zvavo nokubudirira kwezvinhu zvavo hazvichinje chimiro chekurongwa hwaMwari. Besathi kuhle. Vachiti zvakanaka. Besathi kuthula. Vachiti rugare. Ya, besathi bayahlaliseka khona lapho. Vachiti aiwa iye zvino tagarisika. Khona usuku luyakubazuma. Ipapo zuva richavasvikira sembavha. Lizabafica lelo langa. Richavawana zuva iroro. Lizabazuma njengobuhlungu obuzuma okhulelweyo. Richasvika richivabata semukadzi ane mimba aakuda kusununguka. Lithi iBhayibhili. Bhaibheri rinoti abayi kuphepha. Zvanzi havangatongopukunyuki. Nxa lingozi ifika leyo. Kana njodzi ichisvika. Yokufika kwenkosi le. Yokusvika kwaShe. Lalela ngikutshele wena. Teerera ndikuudze iwe. Akusoze elinye ilizwe lisale lingela kuphela kwezwe. Hakuna imwe nyika ichasara isina kuguma kwenyika. Kwete. Akuna lizwe lamakhiwa elizesala. Hakuna nyika yevarungu ichasara. Hakuna labantsundu elizasala. Hakuna revatema richasara. Bese kuthiwa hayi kuphela kwezwe kuphelwe ngapha kuphela kodwa ngapha komhlaba umhlaba lokusaqhubeka never. Hazvizoiti kuti kunzi aiwa kurutivi rwakati rwenyika ndokwagumirwa nenyika kwasara rumwe rutivi. Kwete hazvizodaro. Ukuphela kwemhlaba awusoze kufane lama earthquake achaya eJapan kuphela engachaya ngeZimbabwe achaya eAmerica engachaya ngeLondon. Lalela ngikutshele ukubhubha lokhu usuku lwenkosi lolu nxa lufika luzuma izwe lonke ngasikhathi sinye. Kupera kwenyika, kuguma kwenyika hakuzofanani ne-earthquake inoti inobata kuJapani kana kuti kuAmerica yosiya dzimwe nzvimbo. Haizodaro, asi ichabata nyika yose, ichaputira nyika yose kamwe kamwe. Abahlali basemhlabeni lolu suku luza kubazuma. Irori zuva iri, vagari vepanyika, aiwa, richava juma zuva iroro. Njengobuhlungu obuzuma okhulelweyo ozithweleyo. Sokujumiwa kunoita mukadzi akazvitakura nemimba. Lalela ndoda. Inzwa iwe baba. Lalela makhelwane wami. Inzwa iwe muvakidzani wangu. Lalela sihlobo sami. Inzwa iwe hama yangu. Nawe ungufakazi walezi zinto. Newe uri chapupu chezvinhu izvi. Angithi omama babelethele endaweni ezingafanele. Handiti vana mai vanomboponera vana panzvimbo dzisina kufanira? Bangaka babelethele ema-bus stop? Vangani vakaponera pamabus stop? Ebhasini ke. Ko mumabhazi ke? Angithi babelethele lezitimeleni? Handiti vakaponera nyangwe nomuzvitima? Nasemtshoveni babelethele khona abafazi. Nomumamichovha vanomboponera imomo. Abanye babelethele endleleni besiya eklinika. Vamwe vanoponera munzira achienda kukliniki. Abanye babelethele emagrosa. Vamwe vaponere pamagirosa. Ubuhlungu lobu bokubeletha buyabazuma. Kurwadza kwemimba kusvika kwayo kunongovajuma. Ekupavement khona lapho. Vari papavement ipapo. Isikhathi sokubeletha sifike. Kana nguva yekubereka yatosvika. Uyabeletha khonapho ekupavement. Anobva angopona ipapo ari papavement. Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. Lezi zinto uyazazi wena. Izvi zvinhu unozviziva iwe. Ulwazi lona lolo. Ruzivo irworwo. Yilo lwazi lwelanga lenkosi lona lolo. Ndo ruzivo rwezuva reshe irworwo. Luzabuya so. Ruchasvika saizvozvo. Luyafika njalo. Zuva iro richasvika saizvozvo. Ngikhuluma nje kuwe wena mama wena. Ndichitaura saizvozvo kwauri iwe mai. Engxenye ungomunye wabantu abazunywa yikubeletha endaweni engayisiyo ngesikhathi ongasicabanganga. Dzimwe nguva uri mumwe wavarandakadzi vakasvikirwa nokurwadziwa nepamuviri usiri panzvimbo iri chaiyo yakakwana yakafanira. Abantu besala besithi bamba bamba vala vala mana lapha kodwa uyabe esezunyiwe esejunyiwe endaweni engayisiyo engafanelanga ngesikhathi angasicabangiyo. Vanhu vasare vachiti bata bata vhara apa vhara apa, anenge ajumiwa nenguva iyi panguva yaasingafungiri nenguva isiriyo. Umhlaba lo uzabe uqhubeka madoda ezintweni zawo ngendlela yawo, impilo ihamba sengathi iyahamba kuhle. Nyika ino inenge ichifamba nenzira yayo nemaitiro ayo, zvinhu zvose zvichiita semafambiro azvo nguva dzose. Kodwa inkosi isifika. Asi ishe vachisvika. Iza kuma impilo ime, uyazi man, abantu bazajumeka. Upenyu huchamira vanhu vagojumiwa. Njengomuntu owiswa libhiza de ligijima, egijima ligijima lifike lithi ntsi. Umuntu ohleziyo ebhizeni nxa lisima lisenze nje uphuma njengomtshoko esiyawela phambili khonale. Zvichaita somunhu ari pamusoro pebhiza, bhiza parinosvika richingobhirika richimira, ari pamusoro paro uchabuda semuseve achinowira mberi uku. Yikho kuzakwenza ukuphela kwezwe. Ndozvichaita kuguma kwenyika. Abantu besacabanga ukuthi umhlaba uyaqhubeka. Kana vanhu vachifungidzira kuti aiwa nyika iri kufambira mberi. Khonapho ipapo ngokuphazima kweso nokubwera kweziso usuku lwenkosi luyafika. Zuva rashe rasvika. Ingozi. Ingozi iyoyo. Ingozi. Ingozi iyoyo. Ingozi. Ingozi iyoyo. Ukuthi lufike wena ungakazalwa kutsha. Kuti zuva iroro risvike wasina kuberekwa kutsha iwe. Akula reverse. Hakuchina kudzokera sure. Akula kuti mana mbijana. Hapana kuti mbomira zvishoma. Kodwa luyafika. Asi rinosvika. Njengesela lifike usiku. Sembavha rinosvika usiku. Manje usulungile yini? Wagadzire. Lungafika phela namhla. Ringasvika zuva iroro riri nhasi. Ngoba mhlalokho futhi liyaphuma so ilanga. Zuva iroro futhi richabuda zuva saizvozvo. Ye, uze njengoba udlile so. Uchadya lunch sezvawadya. Ucabanga ukuthi uzadla ntambama futhi. Uchifungidzira kuti uchadya futhi manheru. Kanti impalapala iyakhala. Nyambera hwamanda iri kurira ipapo. Engxenye iyakhala vele namhla. Dzimwe nguva nhasi icharira hwamanda. Yikho kukhulunywa ngendaba yakhona. Ndosaka uchitaurwa nenyaya yacho. Usulungile na? Warurama here? Ulundele ukufika kwaJesu na? Wakarindira kusvika kwaJesu here? uJesu uyeza. Jesu ari kuuya. Zatsho njalo indoda lezana ezimbili. Varume vaviri vaya vakataura. Bathi lo Jesu lo. Vakati Jesu uyu wamurikuona. Elimbone ehambayo. Wamuri kuona achikwidzwa uyu. Uzobuya abuye. Achauya sezvamamuona. Njengoba nimbonile eya ezulwini. Sezvamamuona achienda kudenga. Labana madoda ngabezulwini labana. Vaya varume Vakanga vari varume vekudenga vaya. Zingilosi leziya. Vakanga vari vatumwa. Izithunywa zikaThixo. Vatumwa vaMwari. Bezokhuluma indaba yeqiniso. Vakanga vaya kuzotaura nyaya yezvokwadi. Indaba yesiminya. Nyaya yazvokwadi. Bekutshela abahlali basemhlabeni. Vachitaurira vagari vepanyika. Abafundi. Vadzidzi. Amadoda aseGalile. Varume veGarirea. Asitshumayeza. Vakatiparidzira. Athi uJesu uyeza futhi. Vakati Jesu unouyazve. Impela uyeza uJesu. Zvokwadi unouya futi. Sokuyisikhathi sakho. Yave nguva yacho. NoIsrayeli sewabuyela emzini wakhe. NaIsraeri akadzokera kumusha kwake. Iwatshi kaMlimi. Wachi yaMwari. Umkhiwane kaJehova. Muonde waMwari. Sohlumile. Watunga. He ndoda. Iwe murume iwe. Yisikhathi bani? Inguva ipiko? Hey baba. Imi baba imi. Khangela isikhathi. Tarira inguva. Jaha lakithi. Iwe jaya. Nawe ntombi yakwethu. Newe mhandara yekwedu. Khangela isikhathi. Tarira nguva. Usuku lwenkosi. Zuva rashe. Lusondele. Rwaswedera. Asifundeke. Ngatidzidzei. Sifunde kuverse 3. Paverse 3. Nxa bethi ukuthula nokubusa, khona ke ukubhujiswa kuya kubazuma njengobuhlungu buzuma okhulelweyo, abayi kuphepha. Kana vachiti rugare nokugarika, ipapo kuparadzwa kuchakurumidza kuvawira, sokuwirwa kwomukadzi une mimba, havangatongopukunyuki. Abase-Afrika ngabasoze baphephe. Vemuno muAfrica havangatongopukunyuki. Abakuma-islands wonke abasoze baphephe. Vari kuzvitsuwa zvose havangatongopukunyuki. Abase-Amerika kabaphephi. Vari kuAmerica havangapukunyuki. Abase-Europe kabaphephi. Vari kuEurope havapukunyuki. Abaku-Eastern Bloc kabaphephi. Vari kumabvazuva ikoko havapukunyuki. Nakhona le ku-Northern Africa khona abaphephi. Naikoko kumusoro havatongopukunyuki. Angeke baphephe. Havangatongopukunyuki. Usuku lwenkosi zuva rashe luyakufika. Richasvika. Ngesikhathi sinye, nenguva imwe, ngomzuzu munye, nenhasi mumwe, kuzakwenzeka zvichaitika okwashiwo inkosi. Zvakataurwa naShe. Impalampala izakhala. Wamanja icharira. Hey, bazajunywa abantwana babantu. Vevarume vachajumiwa vana vavanhu. Lalelani madoda. Tarirai varume. Zwanini bantu bakithi. Inzwai vanhu vekwedu. Lolu suku luzajuma labantu abakhonzayo. Neirori zuva richajuma nevanoshumira. Abafekethayo ngesikhathi. Ivava vanofeketa nguva yekushumira. Bakhonza ngapha behlanganisa nomhlaba. Vanoshumira vachisanganisa nenyika. Besithi handihamba ngiyothandaza. Vachiti handichazoti ndinonamata. Akhonze lapha senzokubi. Oshumira achiita zvakaipa. Abambe lapha, abambe lapha. Obatapa, obatapa. Eqhawulana nomhlaba. Achibatana chishanu nenyika. Zwana sihlobo sami. Inzwa hama yangu. Lolu suku Irori zuva iri. luzakujuma. Richakusvikira wakajumbaraiwa. Unjalo so. Ukadaro so. Lizakujuma ilanga ungalunganga. Uchajumiwa zuva nezuva irori usina kururama. Uzakhala usithini kubani? Uchachema uchiti kudii kunani? Uzakhalela bani? Uchiti zvadini kunani? Usithi awutshelwanga? Uchiti hauna kuudzwa here? Kanti ilizwi lona lenzani? Ko irori shoko riri kutaurei? Usithi awuzwanga? Uchiti hauna kunzwa? Kanti khathesi ulaleleni? Ko iye zvino wakateerera chii? Anti ulalela isixwayiso kanje? Handiti uri kuteerera kuchenjedzwa? Thatha inyathelo brother. Tora danho brother. Phenduka. Tendeuka. Hlakanipha. Chenjera. Phaphama. Pengenuka. Ukumesaba uThixo kuyikuhlakanipha okukhulu. Kutya Mwari ndiko kuvamba kwokuchenjera. Ukudela izono kuyingqondo. Kusiya zvivi kuchenjera. Phila impilo engcwele. Rarama upenyu hutsvene. Philela inkosi. Raramira Ishe. Lindela ungcwele. Rindira uri mutsvene. Ukuthi usuku lolu kuti zuva iri lungakuzumi. Risakujuma. Lungakujumi. Risakujuma zuva iri. Kodwa linda usemthandazweni. Rinda uri pamunamato. Linda usebungcweleni. Rinda uri pautsvene. Linda usendaweni yokulinda la. Rinda uri panzvimbo yokurinda. Inkosi mayikubusise. Ishe ngaakuropafadze. uJesu Kristu omkhonzayo. Jesu Kristu waunoshumira. Uyeza futhi. Ari kuvuyazve. Laba bazajunywa. Vachajumiwa. Abangalunganga. Vasina kururama. Lithi lizwi kaMlimo. Shoko raMwari rinoti. Abayi kuphepha. Havangatongopukunyuki. Impalampala ingakhala ungasindiswanga. Wamandaigarira usina kuponeswa. Sokuphelile ngawe. Zvatopera newe. Kwanele ngawe. Zvatorikwana newe. Awusabuyele emuva. Hauchadzokeri sure. Awusela nto ezenziwa. Hakuchina chaitwa. Lapho kuqala inkalakatha yohlupho. Ndo pachatanga basa guru rokutambura ipapo. Kuzaphaphama abantu abade behlezi kuyona linkonzo khona beza kuzwa ukuthi oh ya yikwade kutshiwo lokhu. Kuchapengenuka vanga vakagara pashumiro iyo vachiti o ndozvanga zvichitaurwa izvi. Khathesi umuntu awulandaba lenkonzo ye? Iye zvino vanhu havana mhaka neshumiro. Uzihlafunela ichingama, all right. Anozvitsengera chingamu ipapo. Wenze okwenzayo khathesi, so ulalela ilizwi likaMlimu. Uri kuita zvauri kuita iye zvino, wakateerera shoko raMwari. All right. Zvakanaka. Sizabona ukuthi ingakhala impalampala uzakwenza yini khonokho. Tichaona kuti kana hwamanda ikarira uchazviita here izvozvo. Uyalidelela ilizwi Uri likaMlimu. kudherera shoko raMwari. Uthi inkonzo yangithi. Unoti ishumiro yekwedu. Hayi, mkhulu umoya wakhe lo. Oti aya mutauro wavo. Hayi, kwenza kwabo lo. Ndo maitiro avo iwayo. Vele siyabazi Tagara laba. tinovaziva ava. Lalela ndoda. Teerera iwe baba. Kungcono wethuke mani. Zvakanaka uvhunduke. Kulokuthi uhlafune ichingama namhla. Pano kuti utsenge chingamu nhasi. Udele ilizwi likaMlimu. Uchizvidza shoko raMwari. Ngemhla wokwempalampala uzayihlafuna. Nomusi wehwamanda uchaitsenga. Ngemhla wokukhala impalampala, are you going to say I don't care? Musi wokurira kwehwamanda achoti handina basa nazvo. Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. If you don't care now, Kana usingena hanya nazvo you will nhasi, care on that day. zuva iroro uchava nehanya. Uzaba nolwazi olupheleleyo ukuthi ya nantiyani into eyatshunyayelwa that day. Uchava noruzivo rwakaperera rwokuti hechi chinhu chiya chakaparidzwa zuva riya riya. Kodwa kusancedi. Asi hazvichabatsiri. Ngoba lungafika, Kana zuva iroro rasvika, lufikile. Rwasvika. Nxa isikhathi sesifikile, Kana nguva yasvika, sesifikile. yasvika. Manje uzakwenze njani? Uchaita sei? Nawe futhi Newe futi uzangena kuleli bala leli uchapinda pavara iri elithi lona rinoti iro abayikuphepha. Hamangatongopukunyuki. Awuphunyuki. Haungopukunyuki. Ngenxa yokuthi uyabe ungathethanga nyathelo namhla. Nokuti hauna kutora danho nhasi. Lalela ngikutshele. Teerera ndikuudze. Khathesi yisikhathi sokulungisa Iye zvino inguva yekugadzira ngoba uJesu uyeza. Nokuti Jesu ari kuuya. Nxa esebuyile, Kana auya, impalampala ingakhala, hwamanda ikarira, akusela sikhathi. Hapasina nguva. Aso sikhathi sokulungisa. Haisi nguva yekugadzira. Kulungiswa khathesi. Kunogadzirwa iye zvino. Ingakakhali impalampala, Isati yarira hwamanda, usuku lungakafiki. Zuva risati rasvika. Lungafika, Kana rukasvika, kuyabe sokuyisikhathi sokuthi abalungileyo bahambe, inenge yave nguva yekuti avo vakarurama vaende, abangcwele bahlwithwe, vatsvene vabvutwe, kuthi abalenkani yakho yona leyo zviti vane nharo dzinenge dzako basale, basalele inhlupho zika-antichrist lapha emhlabeni, vasare vachisarira matambudziko aantikristu ari pano panyika, besalela lapha ingunaphakade embi. Vachisarira kusingaperi yakaipa. Kungcono uphenduke. Zvakanaka kuti utende. Ufuna ubuso bukaThixo utsvage chiso chaMwari ngezinyembezi nangenhliziyo edabukileyo, nemisodzi nomwoyo wakatsemuka, ucela umusa uzalwe kutsha, ukumbire nyasha uberekwe kutsva, ulindele lolu suku lolu izono zithethelelwe, urindire zuva iri zvivi zvakakanganwirwa, ngoba uJesu uyeza masinyane. Nokuti Jesu ari kuuya nokurumidza. Isikhathi sesiphelile. Nguva yapera. Ungayekela ukukwenza lokhu. Ukarega kuzviita izvi. Lalela brother. Teerera bra. Nanti inkulumo edirect eqondane nawe. Ye hoyu mutauro wakanangana newe. Ungayekela ukusindiswa, Ukarega kuponeswa, ungayekela ukuzalwa kutsha, ukarega kuberekwa kutsva, ungayekela ukuphenduka, ukarega kutendeuka, awuyi kuphepha. Haungatongopukunyuki. Asiqhubeke. Ngativurire mberi. Verse 4: Kepha nina bazalwane anisebunyameni ukuba lolo suku lunizume njengesela, ngokuba nina nonke ningabantwana bokukhanya, ningabantwana basemini, asisibo abobusuku nabobumnyama. Asi imi hama dzangu hamuzi murima kuti zuva iro rikubatei sembavha, nokuti imi mose muri vana vechiedza navana vamasikati. Glory to God. Hatizi vovusiku kana verima. Lina ke bazalwane, Imi vadikani, abazelwe kutsha, imi makaberekwa kutsva, abangcwelisiweyo, iyemi makacheneswa, abembeswe ngamandla, makaombekwa nesimba romweya mutsvene, abaphilela inkosi, iyemi muri kuraramira Ishe, zihambi zasezulwini, imi vafambi vedenga, lina elisomangweni wokuya ekhaya, iyemi muri parwendo rokuenda kudenga, lina elihamba ngendlela engumendo wabaqotho, iyemi muri kufamba nenzira yevanofamba vakarurama, noma beyiziwula abangaphambuki kuyo la, nyangwe vari mapenzi havangatongorashiki pairi, abahamba ngalindlela engcwele, vanofamba neiyi nzira tsvene, abaya eJerusalem emzini kaThixo ophilayo, vanoenda kuJerusarema mumusha waMwari mupenyu, lina bazalwane lina, iyemi vazvarwa imi, lina basezulwini, iyemi vekudenga, lina elilandela uJesu ngokuphinda ukuzalwa, Iyemi muri kutevera Jesu nokuberekwa kutsva. Alikho emnyameni. Hamumo murima. In as far as these matters are concerned. Sokutaurwa kuri kutaurwa mutauro uyu. Alikho ebumnyameni lina. Hamumo murima imimi. Ukuthi usuku lolu lulujume. Kuti zuva irori rikujumei. Lingamanga kahle. Musina kumira zvakanaka. Ningabantwana bokukhanya. Muri vana vechiedza. Lihamba ekukhanyeni kwelizwi likaThixo. Muchiedza chiri shoko raMwari. Izwi likaThixo liyikukhanya enyaweni zenu. Shoko raMwari chiedza chetsoka dzenyu. Izwi likaThixo liyisibane endleleni yenu. Shoko raMwari chiedza munzira yenyu. Haleluya. Inkosi mayilibusise lina. Ishe ngakuropafadzei imi. Zihambi zasezulwini. Iyemi vafambi vokuenda kudenga. Inabalungisela ukuza kwenkosi. Iyemi makagadzirira kuya kwaShe. Bazalwane abalindele ukufika kwemsindisi uJesu. Vazvarwa vakarindira kuvuya nokusvika kwomuponesi Jesu. Manini kahle. Mirei zvakanaka. Bhekani phezulu. Tarirai kudenga. Kusindiswa kwethu kusondele bazalwane. Ruponeso rwedu rwaswedera vadikani. uJesu uyeza futhi. Ishe ari kuuyazve. Haleluya. Glory to God. Inkosi esiyikhonzayo iyeza. Ishe watinoshumira ari kuuya. Iziboniso zayo zikhulumile. Zviratidzo zvataura. Umhlaba uyatsho. Nyika iri kutaura. Izehlakalo ziyatsho. Zviitiko zviri kutaura. Izifo ziyakhuluma. Zvirwere zviri kutaura. Iziphithiphithi ziyakhuluma. Bishi nemheremhere zviri kutaura. Umsindo ogcwele ezweni uyakhuluma. Mheremhere iri munyika iri kutaura. I-confusion esemhlabeni iyakhuluma. Iko kupiringishika kuri munyika kuri kutaura. Iyamemeza. Kuri kushevedzera. Ngelizwi elikhulu. Nenzwi guru. Zonke izinto zithi. Zvose zvinhu zviri kuti. uJesu uyeza futhi. Jesu ari kuuyazve. Phaphama ke sihlobo sami. Chipengenuka amen. Njengoba ungekho emnyameni. Sezvo usimo murima. Hlala kahle. Gara zvakanaka. Lunga. Rurama. Qonda. Nanga. Khuthala ekulungeni. Sungirira pakururama. Bheka uJesu. Tarira Jesu. Ungabheki kwenye indawo. Usatarise kune imwe nzvimbo. Bambelela. Batirira. Bambisisa. Batisisa. Namathela endleleni yekhaya. Namatira panzira inoenda kudenga. Ungaphambuki. Usatsauka. Ungeduswa muntu. Usatsauswa nomunhu. Zamani lihlale kahle nabantu bonke. Tsvakai rugare navanhu vose. Nibe nobungcwele. Noutsvene. Angayibone inkosi noyedwa engenawo. Nokuti hakuna uchaona Ishe nousina utsvene. Phelelani njengoyihlo sezulwini uphelele. Ivai vakakwana sababa venyu vari kudenga vakakwana. Babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakubona uThixo. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari. Bazalwane. Vadikani. uThixo uthi. Mwari vari kuti. Hambani phambi kwakhe lilunge. Fambai pamberi pake muve vakarurama. Shiya umhlaba. Siya nyika. Yekela izinto zezwe. Regedza zvinhu zvenyika. Sokuyisikhathi sokuyekela izinto manje. Yave nguva yekuregedza zvinhu. Saka phansi umhlaba. Isa pasi nyika. Udingana emhlabeni sokhondenywe ngumlimi already. Unotsvakei munyika yaraswa naMwari kare. Imisebenzi yankhona umlimi uyilahlile. Mabasa acho Mwari arasa. Lezi zinto ezithiwa yifashion zilahliwe ngumlimi. Nezvinhu zviri kunzi ifashion zvaraswa naMwari. Izinto zezwe nemisebenzi yakhona umlimi sekulahlile already. Zvinhu zvenyika nemabasa acho Mwari wazvirasa. uThixo uthi kona kulindele umlilo khathesi so. Mwari ari kuti zvakarindira moto Yesu. Kulindele usuku lokubhujiswa. Zvakangorindira zuva rokuparadzwa. Kuzabhidlika konke kudilike. Zvichaparara zvose zvidhirike. Udingani khona? Uri kutsvakeiko? Wena ungumntu kaThixo. Iwe uri mwana waMwari. Udingane entweni ekhondenywe ngumlimi. Unotsvakei pachinhu charaswa naMwari. Udingane ezibini lezo. Uri kutsvakeiko pazvivi patsvina iyoyo. Ngamarabishi umhlaba. Itsvina yenyika. Kukhondenywe ngumlimi already. Zvaraswa naMwari kare. MuKristu suka khonapho. MuKristu ibva ipapo. Phuma ezweni. Bva munyika. Rhwatsheka. Buda bvomoka. Phuma emhlabeni. Buda munyika. Mane kulungeni. Mira pakururama. Mana enkosini uJesu. Mira panashe Jesu. Hamba ngendlela engumcingo. Famba nenzira nhete. Ungadingi ukuyengeza ukuthi ibe banzi. Usatsvaka kuiwedzera kuti ipamhame. Nyathela kuyona leyo. Tsika pane iyoyo. Engumcingo. Iyoyo nhete iyoyo. Lincinyane isango nendlela engumcingo eya ekuphileni. Suo racho rakamanikana nenzira yacho inhete inoenda kuupenyu. Thina singabantwana bokukhanya ke. Isu tiri vana vechiedza. Nanku ukukhanya sikutholile ezwini likaMlimu. Chiedza takachiwana mushoko raMwari. Nalikhulunywa so ilizwi likaMlimu. Kana shoko raMwari richitaurwa so. Umlimu uyaveza phela. Mwari kanoburitsa pachena. Ukuthi isikhathi bani. Unoratidza nguva. Nxa ekutshengisa so umlimu mzalwane. Kana Mwari achikuratidza iye zvino mudikani. Ngiyakucebisa ke namhla. Ndinokuchenjedza nhasi. Akuthobeke. Imbo zvininipisa. Wothi igazi likaJesu likuhlanze futhi. Iti ropa raJesu rikushambidzezve. Zinikele futhi. Zvipire zvakare. Ngena emthandazweni, brother. Pinda pamunamato. Hlala emadolweni. Gara pamabvi. Khuleka. Nyengetera. Emini nasebusuku. Masikati nousiku. Zinciche umhlaba. Zvinyime nyika. Uzinikele enkosini. Uzvipire kunaShe. Verse 5, ngokuba nina nonke ningabantwana bokukhanya, ningabantwana basemini, asisibo abobusuku nabobumnyama. Hayi. Nokuti imi mose muri vana vechiedza navana vamasikati, hatizi vovusiku kana verima. Asiyobumnyama. Hatisi verima. uJesu usitshelile. Jesu wativudza. Siyakwazi ngemibhalo. Tinozviziva izvo zvine magwaro. Ukuthi isikhathi bani. Kuti inguvai. uJesu useduze. Jesu ari pedyo. Usuku lwenkosi zuva raShe lusondele. Rwaswedera. Iziboniso zokubuya kukaJesu zviratidzo zvokuuya kwaJesu zisobala every day. Zvave pachena mazuva ose. Khathesi so iye zvino so ngaleli thuba lo nenguva yomukana uno konke okuphandle ezweni lapho zvose zviri panze kunze uko kuyamemeza so zviri kushevedzera. Jesu useduze. Jesu wava pedyo. Xa ubona abantu besilwa, ukaona vanhu vachirwa, ubona umsindo laphana, uchiona mheremhere apo, ubona ubhema igwayi laphana, uchiona anoputa fodya apo, ubona umuntu owala inkonzo, uchiona munhu anoramba shumiro, ungabona umnye seduka enkonzweni, ukaona mumwe achiyeduka pashumiro, umbone sekela ukukhonza, mumwe achiregedza kushumira. Yinkalakatha yemessage yona leyo. Iyoro ishoko guru elithi khona rinotaura kuti uJesu seduze. Jesu wava pedyo. Lalela ke mzalwane, chiterera hama, qaphela, chichenjera, uJesu seduze. Jesu ave pedyo. Ungeduswa muntu, usayeduswa nomunhu. Yekela abantu, bheka regedza uJesu. Vanhu, tarisa Jesu. Abantu kabalazulu, vanhu havana denga, olezulu nguJesu. Ane denga ndiJesu. Ungcwele yena. Iye mutsvene. Abazangena ezulwini lakhe vachapinda denga rake ngabangcwele. Vatsvene. Lwisa ukuba ngcwele. Rwisa kuti uve mutsvene. Inkosi mayikubusise, brother. Ishe ngakuropafadze mudikani. Batsha bakithi, vatsva vekwedu, lingalandeli umhlaba, musatevera nyika, lingalandeli ilizwe. Musatevera nyika. Yekela ilizwe lihambele izinto zayo. Regedza nyika iende nezvinhu zvayo. Konke ubunkanyankanya bomhlaba is temporary. Zvose zvinongobwinya-bwinya nokungaima-ngaima zvepanyika ndezvechinguva chidiki. uJosefa wala ukulandela izinto ezitemporary. Josefa akaramba kutevera zvinhu zviri temporary. Wagcina isiKristu sakhe. Akachengetedza chiKristu chake. Wagcina ukulunga ezweni lasemzini. Akachengetedza kururama munyika yeutorwa. Lalela sihlobo sami. Teerera hama. Lalela nsizwa yakithi. Teerera jaya rekwedu. Ntombi yevangeli. Inzwa mhandara yekwedu. Baleka nobutsha bakho. Tiza noutsva hwako. Balekela kuJesu wesiphambanweni. Tizira kuna Jesu pachinjikwa. Hlala ngaphansi kwegazi likaJesu. Gara pasi peropa raJesu. Linda useCalvary. Hallelujah. Linda uri paCalvary. Phuma emhlabeni muntu omtsha. Buda munyika mutsva. Mana lapha ekulungeni. Mira pakururama apa. Mana lapha ebungcweleni. Mira pautsvene apa. Ye phambana nezwe lonke. Wonke upesana nenyika yose. Inqobo uvumelana noThixo. Bedzi uchitenderana naMwari. Encwadini kaPetro. Handei pana Petro. 2 Peter. 2 Peter. Hallelujah. 2 Peter chapter 3. 2 Peter chapter 3. Siqedise ngomsakamlimi. Tipedzise nenyasha dzaMwari. Iziboniso zokuza kwenkosi. Zviratidzo zvokuuya kwaShe. Siyajabula ngoba uJesu wasitshela. Tinofara nokuti Jesu wakatiudza. Iziboniso kumele sizazi. Zviratidzo zvatinofanirwa kuziva. Ezokuza kwenkosi zokuuya kwaShe nokuphela kwezwe. Nokuphela kwenyika. Ngasibona lezo zinto zisenzeka. Kana tichiona zvinhu izvozvo zvichiitika. Siyazi-ke ukuthi uJesu useduze. Toziva kuti Jesu wava pedyo. Manje sesizibonile. Zvino tazviona. Siphila phakathi kwazo. Tiri kurarama mukati mazvo. Zihlobo ezithandekayo. Hama dzinodikanwa. uJesu useduze. Jesu vava pedyo. uJesu uyeza futhi. Jesu ari kuuyazve. 2 Peter chapter 3. 2 Peter chapter 3 verse 14. Pa verse 14. Ngakho bathandekayo, lokhu nibheka lezi zinto, khuthazelani ukuba nifunyanwe nguye ekuthuleni, ningenabala, ningenacala. Amen. Saka vadikanwa, zvamunotarira zvinhu izvi, shingairai kuti muwanikwe naye muno rugare. Musino ruvara. Amen. Musine mhosva. Wena mzalwane, iwe mudikani, wena ozwile izwi leli khathesi, iye uri kunzwa shoko iri yezvino, khuthalela lokhu shingairira izvi ukuthi usuku lwenkosi kuti zuva raShe likufice usekuthuleni, rikuwane uri murugare, ungenabala, usina ruvara, ungenacala, usina mhosva. Inkosi mayikubusise. Ishe ngaakuropafadze. Khuthazela lokho. Shingairira izvozvi. Lalamela lapha. Takwairira izvozvi. Ukuthi ufice usekuthuleni. Kuti uwanikwe uri parugare. Ungenabala. Usina vara. Ungelacala. Usina kana mhosva. Yes, ungachwabananga isiKristu. Wonke usina kuunyana pachiKristu. UKristu ufuna ukuzivezela ibandla lakhe. MuKristu, Kristu anoda kuzviburitsira kereke yake. Lingcwele. Ritsvene. Lingelacala. Risina vara. Lingenabala. Risina mhosva. Lingelambimbi. Risina chinhu chakadai. Lingela lanto entshwenjalo nje. Risina chana chinounyana. Kodwa liyibandla lobukhosi. Asi riri sangano roushe. Ngoba abantu bakhona nokuti vanhu vacho bakhuthalele ukuthi bafunyaniswe benjalo. Amen. Nokuti vanhu vacho vakashingairira kuti vawanikwe vakadaro. Khuthala mzalwane. Shingairira murigani. Gcina isiKristu sakho. Chengetedza chiKristu chako. Lithi ilizwi likaMlimu. Shoko raMwari rinoti. Lizigcine othandweni lenkosi. Zvichengetei murudo rwaMwari. Ngumsebenzi wakho brother. Ibasa rako brother. Ungalunguzi phandle. Usatarisa kunze. Ungalunguzi ngewindi. Usadongorere newindi. Hamba phakathi kwentando kaMlimu. Famba phakathi pezano raMwari. Zigcine othandweni lukaJesu. Zvichengete murudo rwaMwari. Usuku lwenkosi luyeza. Zuva rashe riri kuuya. Usuku lwenkosi lusondele. Zuva rashe rasondera. Verse 15. Nitsho ukuthi ukusihlalela kade kwenkosi kuwukusindiswa. Njengalokhu umzalwane wethu othandekayo uPaul waloba kinina njengokuhlakanipha abe kuphiwe. Muchiti moyo murefu washe wedu ruponeso. Amen. SaPauro hama yedu inodikanwa akakunyorera ivo nobuchenjeri hwaakapiwa. Nanka mazwa athokozisayo. Haya mashoko anofadza. Bazalwane bami. Vadikani vangu. Ilizwi likaMlimu lisitshela into emangalisayo lapha. Shoko raMwari riri kutiudza chinhu chinoshamisa. Ukusihlalela kade kwenkosi khona lokho. Moyo murefu washe wedu. Kuyikuthi sisindiswe thina. Kuti rure ruponeso rwedu. uThixo Mwari kakachaya impalampala khathesi. Haasataridza hwamanda Yesu. Wenzele lokhu. Akaitira izvi. Ukuthi wena ulunge wena. Kuti iwewe ururame. Ukuze usindiswe. Kuti uponeswe. Ukusindiswa lokhu akutsho ukuthi ukuze uzalwe kutsha, hayi, kutsho ukuthi uzuphephe ekujunyweni. Kuponeswa kwakusi kuti uberekwe kutsvazve, asi kuti upukunyuke pakujumiwa. Uzwile mKristu. Wazvinzwa mKristu? uThixo wenze ukuthi usindiswe. Mwari ari kuitira kuti uponeswe. Ungawelwa yingozi yokujunywa usuku ungalunganga. Usawirwe nenjodzi yokujumiwa nezuva iri usina kururama. Mzalwane othandekayo. Mudikani unodikanwa. Yenza ke. Ita. Khuthala ke. Shingaira. Ukuthi ufunyane ungenabala. Kuti uwanikwe usina ruvara. Usithi namhla ngitholile isikhathi. Uchiti nhasi ndawana mukana. Ngithola inkonzo. Woti ndawana shumiro. Uthi ukhuthale khonapho. Wochishingaira ipapo. Uzigezeke egazini likaJesu. Wozvishambidza muropa raJesu. Ugeza ukungcola konke. Wogeza kuipa kwose. Ugeza amabala wonke. Wobvisa mavara yose. Ugeze imbimbi zonke. Wobvisa zvinhu zvakadai zvose. Nezinto ezinjalo. Nezvakadai zvose. Uyazi mzalwane uze ucele ukuthi Thixo ngihlanze nasezonweni ezinamathelayo. Udzamarira usvikire pakunoti kuna Mwari, Ishe ndishambidzei nepazvivi zvinonamatira. Khuthala brother. Brother. Wena ungakazalwa kutsha. Iwe usati waberekwa kutsva. Take advantage of each time that God affords you to listen to his word. Tora mukana uyo wokuti waMwari waakupa wokuti unzwe shoko rake. Phenduka. Tendeuka. Sebenzisa ithuba lona leli. Shandisa mukana iwoyo. Angithi unikwe isikhathi. Handiti wapiwa mukana. Nxa unikwe inkonzo so. Kana wapiwa shumiro. Nxa unikwe isikhathi sokulalela so. Kana wapiwa mukana wokuteerera. Unikwe ithuba lokuthi usindiswe. Wapiwa mukana wokuti uponeswe. Wena ungakazalwa kutsha. Iyewe usati waberekwa. Isikhathi sona esositholayo. Iyo mukana wawana uyu. Ngesokuthi usindiswe. Ndokuti uponeswe. Uzasindiswa. Ukaponeswa. Uma uchaponeswa kana uchitendeuka. Uzasindiswa uma uphenduka. Ungaphenduka. Ukatendeuka. Ngenhliziyo yakho yonke. Nomoyo wakho wose. Umfune uThixo. Umude Mwari umtsvake. Njengezithembiso zakhe. Sezvivimbiso zvake. Uzakumfumana. Uchamuwana. Lithi iBhayibheli. Bhayibheli rinoti. Niyakungifuna ningifumane uma ningifuna ngenhliziyo yenu yonke. Muchanditsvaka mukandiwana kana muchitsvaka nomoyo wenyu wose. Nxa ungamfumana. Kana ukamuwana. Uyabe uphephile. Unenge wapukunyuka. Ingozi yokuza kwenkosi. Ngozi yokuuya kwashe. Namhla emini. Nhasi masikati. Ngubani ofuna ukuphepha? Ndiani anoda kupukunyuka? Uyafuna ukuphunyuka? Unoda kupukunyuka? Uyafuna ukuphepha? Unoda kupukunyuka? Nanti ithuba. Hoyu mukana. I-chance. Hoyu mukana. Eswele ngabagulayo ndoda. Yashayikwa nevanorwara. Iswelwe ngabafe namhla yona le chance. Yashayikwa chatsi nevafa nhasi. Wena uyitholile yona. Iwe waiwana. Yenza something. Ita chimwe chinhu. Khathesi so. Iye zvino. Wohlithatha inyathelo. Tora danho. Take advantage of it. Tora mukana uyu. Sebenza into elungileyo ivele khonapho. Shanda chinhu chakarurama chibude ipapa. Zinikele. Zvipire. Zidele. Zvirambe. Ziphosele. Zvikandire. Zikhalalele kuThixo. Zvirapire kuna Mwari uzvikande kwaari. Uzaveza ukulunga kuwe. Iye uchaburitsa kururama mauri. uThixo ufuna unjalo. Mwari anokuda wakadaro. Khathesi emini so. Yezvino masikati so. Uyavuma. Anobvuma. Ukuthi usondele unjalo so. Kuti uswedere kwaari wakadaro. Wena soni. Iwe mutadzi. Buya unjalo. Uya wakadaro. Ungazilungisi. Usazvigadzira. uJesu uzakulungisa yena. Mwari ndiye Jesu achakugadzira. Woza kuye unjalo. Uya wakadaro. Buya ungcolile unjalo. Uya wakasviba wakadaro. Inqobo uvuma ukusuka koSathane. Bedzi wangobvuma kubva kuna Satani. Usiza kuJesu. Uchiya kuna Jesu. Izandla ezimhlophe ziyakwamukela. Maoko akachena achakugamuchira. Izono zakho zithethelelwe. Zvivi zvako zvigoregererwa. Uzalwe kutsha khathesi. Uberekwe kutsva iye zvino. Sulindele ukuza kwenkosi. Wochirindira kuuya kwaShe. Ngoba iziboniso zitsho njalo ukuthi usuku lusondele. Nokuti zviratidzo zviri kutaura izvozvo kuti Ishe zuva rasvika. Nanti ithuba. Hoyi mukana. Nansi isikhathi. Yeyi nguva. Nanti usuku oluhle. Yeri zuva rakanaka. Nansi isikhathi sokusindiswa. Yeyi nguva yokuponeswa. Nansi isikhathi sokuhlanzwa. Yeyi nguva yokushambidzwa. Nansi isikhathi sokwenziwa kube ngcwele. Yeyi nguva yokuitwa mutsvene. Nansi isikhathi sokubalekela ulaka lukaThixo. Yeyi nguva yokutizira hasha dzaMwari. Nansi isikhathi sokulungiselela. Yeyi nguva yokugadzirira. Nansi isikhathi sokuthandaza. Yeyi nguva yokunamata. Ngemva kolomthandazo. Mushure memunamato uyu. Siguqe phansi sonke. Tipfugame pasi tose. Omunye nomunye athulule inhliziyo yakhe. Mumwe nomumwe adurure moyo Ungabi le ndaba lomunye umuntu. Usava nemhaka nomumwe. Ungabheki umntanakho. Usatarise mwana wako. Ungabheki indoda yakho. Usatarise mwana wako. Ungabheki unyoko. Usatarise mai vako. Ungabheki uyihlo. Usatarise baba vako. Ungabheki umkhwenyana. Usatarise mukwasha. Ungabheki umamazala. Usatarise mai. Ungabheki umalukazana wakho. Usatarise muroora wako. Ungabheki usebele wakho. Usatarise Bhekana nento esiza umphefumulo wakho. Tarisana nechinhu chinobatsira mweya wako. Yenza ulutho. Ita chimwe chinhu. Oluzakwenza uphunyuke. Chichaita kuti upukunyuke. Uphephe usuku lokuza kwenkosi. Upukunyuke pazuva rokuuya kwaShe. Jesu uyeza. Jesu unouya. Usuku lwakhe luyakufika njengesela lifika ebusuku. Zuva racho richasvika sembavha inosvika usiku. Abangalungisanga. Vasina kugadzira. Abayi kuphepha. Avatongopukunyuki. Asithandaze. Ngatinamate. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka noJakobe, nampa abantu bakho Baba, nanzi inhliziyo zabo sebezizwile Baba ilizwi lakho njengoba ukhulumile manje siye emadolweni. Hlangana nathi Baba, uzale kutsha, ungcwelise, wembese ngamandla, lungisa Baba ofuna ukulungiswa. Sifanele ukufika kwenkosi uJesu, ngoba iziboniso zitsho njalo ukuba usuku lusondele, iziboniso zitsho njalo ukuba kuphela kwezwe kufikile. Sisize Nkosi, sibalekele ulaka lwakho ngendlela yokucatsha kuJesu weNazaretha. Siyabonga Baba, sibusise sonke ngegama likaJesu kuze kube phakade. Amen. Asikhulekeni. uThixo Mwari kakachaya impalampala kade wenzele lokhu akaitira izvi ukuthi wena ulunge, wena kuti iwewe ururame. Bazalwane, vadikani, uThixo uthi Mwari vari kuti hambani phambi kwakhe lilunge, fambai pamberi pake muve vakarurama. Shiya umhlaba, siya nyika, yekela izinto zezwe, rekedza zvinhu zvenyika. Sokuyisikhathi sokuyekela izinto manje, yave nguva yekurekedza zvinhu. Saka phansi umhlaba, isa pasi nyika, udingana emhlabeni sokhondenywe ngumlilo. Ngeke baphephe, avangatongobhukunyuka. Usuku lwenkosi zuva raShe luyakufika, richasvika ngesikhathi sinye, nenguva imwe, ngomzuzu munye, nenhasi mumwe, kuzakwenzeka zvichaitika okwashiwo inkosi, zvakataurwa naShe. Impalampala izakhala, wamanja icharira, hey, bazajunywa abantwana babantu, vevarume vachajumiwa vana vavanhu. Lalelani madoda, tarirai varume, zwanini bantu bakithi, inzwai vanhu vekwedu. Lolu suku luzajuma labantu abakhonzayo. Bafekethayo ngesikhathi. Ivava vanofeketa nguva yekushumira. Bakhonza ngapha behlanganisa nomhlaba. Vanoshumira vachisanganisa nenyika. Besithi handihamba ngiyothandaza. Vachiti handichazoti ndononamata. Akhonze lapha senzokubi. Oshumira achiita zvakaipa. Abambe lapha abambe lapha. Obata obata. Eqhawulana nomhlaba. Achibatana chishanu nenyika. Zwana sihlobo sami. Inzwa hama yangu. Lolu suku. Iro rizuva. Luza kujuma.